pinikar bi Anglong Tv9 news kilang aradono phansme kardom pipaju panig. Pinia berta thanbang nelimen mirdam phangjupi. Tangte non ki bertang ton pen arj panikha. Nilip chukhela koila mantika parlo daikrum adolong rayalong nilip epechal se asonga tumpen ning arong chipi amai kepadopon Phomti ni phai krep ho aru acheklo lakhan korapon nilip constituency ka parlo koila matia dolong arayalong nilip epechal se asonga tumpen non hedjong MP kiliga hot nilip constituency along sitami epechal se asongpen chipahai ponsi ke hayamen penajok nilip epechal se ki kroya radatum aning arong chipi amai ke padopon mai ke dopon por phaini pensi mai ke chengpon labang so mai long aluhiaman pen naga chitong dun IAS retired sar JI Kathar lapen VP sar Rajasti so lapen papuram terang lapen sar Rajan Timung atu nang chitong dun si misen pen mai RDP dun ringti bangso mai long Hidam tang MP election result percentage ke ongatung PS ke thom atumaphan nong esidami pajerpon lapen pini bangso mailong EPHLC ke hayamen pen ningka chipang sampura an esan chora prui pensi mesen men mai pajerpon nilip chukhala pen harbamon rompi camera person long yasterang report Karbianglong Tv9 news nilip tentang hai. Nilip MSC constituency Anglong nilitum hai pemilu hai ulu la posi nilitum dak nilip kedoan atum alang litum kami klaim ngesepiduk Anglong arat jok nangji Anglong arat atum adet jok nangji pu alam ke klaim pen jok alang litum cipe APHLC pan pe high peak lo itu kado kave APHLC vote ke long kado kave ke vote mane vote ki piatum ke kado kave 16,899 lah ja surikre throk ra Farun ner kepra throk sir kep an vote pilo la song bong ilitum APHLC tum helo ke ong dun nei la ke suri sir kepra pharu ke thom ra phli kepra ke thom lapen ke BJP to ma bang na long dun bang ke suri ke thom ra pharu sir kepra throksi kepra sir kepet lapen congress to bang ke suri hini ra pharu hini ra throk anat ASDC to bang pharu hini ra inkoira sir kep lapen ke GSP to bang pharu phli ra throk kepra hini la pendala nota po tombang la bangke pharo throk ra throk ner kep la kadowi hala congress BJP nota ASDC kadowi pangrum pet sita itum APHLC aphan pe rem un elang la po an sin itum rat atum APHLC aphan aning ke doklo la pen ke dok atheke nilitum APHLC atum anat Anglong arat tum celang pet nangji lapen khilonjia okhomia lapen adivasi tum pen celang pet nangji lapen ke itum akhei lapen itum along ri do nangji puga APHLC tum manat kaningji lapen ke claim ta itum manat lapen high debt asonde nitum aku claim tu un ojilang podlo seta on the whole abang ke aku rem tu debt amasi ajaha tum kachini ne pen jok lasi non bang ke hayune det lo seta MSC bang la pen MLA bang ke nitum highway popusi nitum ning the pemil la pen la kadwe sonai claim apot dak nilip arat tum han ke ako choru thule thotla counting hu dak bukajan long pili alam du chat tu la so long bukajan long ta EVM hini ke ingpu pedet lo hadak si lakha ke det lo kadwe EVM troxy ke ingpu pedet al akaprekta dolang arukom konat nita setan naik lang ke troxy EVM ke non da ingpu pedet lapen hisap lakha ke det lo lapen akele a vote piet lo ki piateng ke lak throgra
suri throk ner kep rahini amat non ke klang abang ke suri plira pharo sir kep ra inkoira sir kep abang ke akele dukok kalakha hot lasi lake idum EVM la pehala kalakha hot tempering silam lo pusini tu matha ade tempering mane vithap vipru hedi kaparlin kapar loha ni tuman vote han nut kapre aphan bidun rong la son hedi la son ka selam pe na potsi la son na eklang ipusini ni tu matha athema konat pen lo wang po lage EVM ke vote le apak ta lider laga nombor si ke klang a nombor na klang pen ke dak akili dukok non ke kalakha hut kunat pen sen klang thek po lage jong si akahi no kam claim clip udang te la sila akahi no kam claim tang lu pusini tum chini akahi no kam claim men si EPHL si pan ga perem lu pusini tum chini lo lage sir video long le puthat kidam ta election of prang hut pen sila bang solam ye du sai lo hal sun su tami eviction su dala la pen non election jider pen aphi non result kan det aphi rang litum claim ji la pusanang litum pen ni kidoma neligela Karbi Anglong Autonomous Council non ke doboma tum si VGR la pen along a prek penta la ke che dum han eviction ji pu bang ke nelige ning the la ke Inglong so dum han ge eviction la ke lalang litum eviction Karbi dum han eviction ji pen akaprek naga kuki dum han eviction ji seta ke che dum han ka eviction ji pu bang la ke ning the athema alang litum ke che dum a vote pen si election la ke che pe hai chot ken te Karbi Film Society atum Indian Great Rock ke Chokatalon. Wusi ka chiklo ni phai krep ho arni Karbi Anglong pen Film Society atum Indian Great Rock katalon. Adim laki langkung habe auditorium halls asai hemalong. Bangso mic padopolo. Lapen Karbi Anglong Society atum ahin pen kang pupon ake sitame CM Dr. Tuliram rong hangaphansi pangthan polo. Lapen bangso mayalong Karbi Film Society mayalong kachitong dun ake hai CM Dr. Tuliram rong hang chitong dun alang ye phansi bangso may aluhi pen chief guest pen chopapon lo lapen man ki do atum kachitong dun ex-MP Horan Singbe lapen KCS President Chandra Singh Kro sitame chitong dun lapen EM Sarjo rong phar lapen kapre katumta chitong dun lapusona may ki do hut along CM Dr. Tuliram rong hang ke than pon atengke non Karbi film artist atumaphan Karbi Anglong Autonomous Council hinpen ningkani sia long pen lake kep an budget pipon lo uta chethan pon lapen actress atumaphan abangki lake pho pathik pipon lo uta chethan pon lapen bangso long pen Karbi Anglong arlo pen jasemet pet pen YouTuber pen awareness ke long atum lapen long e ke long pon abangke Pretroxy anapan ke long e pipon long lupusi KFS a President Dilip Be hinpen Parangke tumathengno chithan pon News report Karbi Anglong Tv9 News alangli Karbi akhei bhan kamatha Karbi alamarjan Karbi jutang bhan kamatha pen ini le thotta Karbi Film Society reng bernangji ka Karbi alamarjan reng bernangji Karbi khaya jutang aning rupaman so yang song le nang po men pen ini bang aprang bang lakep tapi non uthot aning kan ban apol lakep laging koi ningkan sisielong Karbi Film Society aphan council long ki poni phan lamchap yelo takecheng lakep bang lake long po no la pen ki bang lang ni kan pen ba ke non na ke le ja ni kan pen ma ke lang koi si long po so ke ni je man Ingdeng trok nilip havar Karbi ronga saramai ningkani sek amai pi ke paman pon Wosing ni phai krep ho arni koilamati hithi roipen kicho dormia hithia hemalong Ingdeng trok havar Karbi ronga saramai atum pen ningkani sek amai pi ke paman pon Ada porpai troksi malom NHKRAA amai pu
bidu be pensi nilip hawar karbi ronga saramai alama inthur ponsi mai chengpon la so mai long jasemet kidam tang kiklem kidam ponlong lapen kiklem kidam ponlong le lang hai hui lang klar chipi ponrenti la so phi puthot NHKRA along bangphu kimi kang wai pon ajai mek sitame deng pon thu kidam tang kiklem kidam atum sitame kithek the lapen kichok che pukali sitame ningkan ki thom atam ki jutlo apochi akimi ingwai pon thulo pusi lamthe chepaklang pon non surini rain korapli pen surini rain kora trok an kepaklem pon thu chia phan maipu rajteron lapen chunbang horen rongphar atuma phansi ingwai pon lason si rap maipu borson ingpi rap chunbang dividson teron treasurer ananingti assistant treasurer darsing pro office secretary Honsing Hanse organizer secretary Edwinson Timu advisor bidu be atuma phansi ingwai pon maya long ronga saratum ajakong kuson ma lapen upi kiklem unma alam hai hoi sitame chithan chimun padopon nilip chuki halapen harbamon rongpi camera person longlias terang report Karbi Anglong Tv9 news chok par nilip hawar karbi rong saramai laso along nam pi asai makai ko pi ka chingwai pon lo suk thak ral than pi to lalo nilitum pening kan proxy prang pen lo ni tum ro sa tum kala si ni tuma ni kan wang stame nilip hawar rong sarame ke pedu pon rom la si pening an kan bang ke indeng trok ke chok abang lada koila mati long sini tum bi pon lo la si pini labang so me long gela son lo ni tum kenang son ne bang ge rong rup ke cari ron haida che than chi mum pon lo la pen arpu kache lara me ta pedu pon lo la arpu ta jitu aprang pen non pen kan proxy ne aprang pen ge klem tum bang ke kisuman ajhak tum ke dolo ajhak tum ke aki misi che pon la si non ke wang ji anso se karbi rong sarame ni li hawar pen ta anso se ke pang tang pon thek je pan sin ni tum la bang so me bang ke kenang son ne bang bi pon Akimi tu la long non akimi tidak pon mai tu la pen timbang umat to kan pon sini ame pasi Ola lo non bang ke ni tum ni li hawar karbi rong sarame ni tum hanang ke ja pon je bang ke mai phu bang ke dak koila mati rasteron fan sin ni tum chingwa sai pan lang li fan sipek pon lo la pen chun bang ke la sin litum la dak mane ni litum la arpu bang ta area tin sila son si ke chathak pon la sin ni tum koila mati long bang mai phulo la pen la chun bang ke la suki hola la poson se area arpu bang ke ni litum hedi chimila et nai po jo ni si hawa tin na long ta arpu bang chipi pon rebla non kurang ji rongasa ame tu klem tu kan pon ji la hai tu tu kan pon berai pon la bang so thak rar phan ka dak pasi to la lo ni litum non ke bang je bang non aprang si ni litum non ke klem bom bang ke moheta litum han e than lo ni litum rong sa tung klem bon je kes e tum han isivet ke pangrum je phan ti non mat ke isila aprang si bang ke la ni tum klem pon lo la pen ni litum rong sa ni li rong sa me tum bang ke la lo non ke bang ji non ni litum jutang jubat pen dang lo rong rup ka ching thur ji la pen pir the ason son kisung ke boy pe anta me ke jok ku pen sia tobar ke long me la hai lam sini tum chingki cha than pon lo pinia berta ke lang si intong pon ikoklo dumi thangmi